Selamat pagi guys. Okay, hari tu begulai enggau aku baru Ucuk Apoh Vlog. Ya, hari tu kita ba Rakau Umai. Rakau Umai. Wah, sayur. Ya, tu. Guys, ketung terang sekali. Kayak di bukit. Guys. Ini guys. Buah hari manas hari itu guys. Panas. Dan kesepian lemai. Tunggu tebelian. Langkau kebun guys. Kaya langkau kebun itu. Teman-teman guys, cuma ada nah. Anak manuk terbaru. Malinaw manuk. Yeah, udah bisi baby. Baru udah makai. Tebu jaka, ngai makai tebu kai tu.